Սիրելի հաւատացեալ եղբայրներ եւ քոյրեր, կ'ողջունեմ ձեզի։ Աստուծոյ հոգին մեր վրայ թող ըլլայ։ Օրերը բանտարկեց մեզի տան մէջ, ուրեմն առատ ժամանակ ունինք։ Գիտեմ, որ դուք չէք սիրեր երկար քարոզները, հետեւաբար ես որոշեցի, որ այլեւս չքարոզենք ձեզի, այլ դաս ընենք։ Աշակերտներն ալ սկսան իրենց առօրեայ բնականոն դասընթացքներուն։ Ուրեմն անոնք, որոնք ժամանակ ունին, կրնան նաեւ մեզի հետ միասին Աստուծոյ խօսքը աշխատիլ եւ մենք մեր հաւատքի կարեւոր կէտերը պիտի ուսումնասիրենք միասնաբար։ Ես կը նախատեսեմ կէս ժամը անցնող դասեր պիտի ըլլան եւ շարունակական, թեմաթիկ, եւ միասնաբար մեր հաւատքի խորքերը իջնանք եւ այն բաները, որ կը կարծենք, որ շատ լաւ գիտենք, բայց անոնց վրայէն անցնինք։ Ուրեմն ես կ'ուզեմ սկսիլ մեր ամենէն մեծ աղօթքին, Հայր մերին մեկնաբանութիւնը ընել ձեզ հետ։ Հայր մերը Տէր Յիսուս Քրիստոս սորվեցուց մեզի, լերան քարոզին մէջ ըսաւ, որ դուք այդպէս աղօթեցէք. «Հայր մեր, որ երկինքն ես, թող սուրբ ըլլայ քու անունդ, քու թագաւորութիւնդ թող գայ, քու կամքդ թող ըլլայ երկրի վրայ, ինչպէս որ է երկրի մէջ։ Մեր հանապազօրեայ հացը, ամէնօրեայ հացը տուր մեզի այսօր, ներէ մեզի մեր մեղքերը, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտապաններուն, եւ մի թոյլ տուր, որ փորձութեան մէջ իյնանք, այլ փրկէ մեզ չարէն, որովհետեւ քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւնը եւ փառքը յաւիտեանս, ամէն»։ Երբ որ մենք այս աղօթքը մեր մանկութենէն ի վեր կը սորվինք գրաբար լեզուով, շատ յաճախ մեզի այսպէս անմիջական չի գար։ Անոնք, որոնք իրապէս տեղեակ չեն գրաբարի որոշ բառերուն եւ թութակաբար կ'ըսեն մարդիկ, այս աղօթքին հոգիին չեն կրնար մտնել։ Ուրեմն նախ եւ առաջ պէտք է սորվինք, որ Տէր Յիսուս մեզի կաղապար մը կու տայ։ Իրականութեան մէջ ամէն ինչ այս աղօթքին մէջ ըսուած չէ, բայց այն ինչ որ մենք մեր բոլոր աղօթքներուն մէջ պէտք է ըսենք, վերը վարոյ Տէր Յիսուս այդ աղօթքի, մեր աղօթելիքներուն սկզբունքը կու տայ մեզի, ինչ բաներու համար պէտք է աղօթենք, ինչ բաներու շուրջ պէտք է դառնայ մեր աղօթքի կեանքը, անոր օրինակը կու տայ։ Հարկաւ թէ Տէր Յիսուսի աղօթքի հասկացողութիւնը բառերու վրայ հիմնուած չէ։ Տէր Յիսուսի աղօթքի սկզբունքը Աստուծոյ հետ յարաբերութեան վրայ հիմնուած է։ Եւ մեզմէ ալ այդ կ'ուզէ։ Աղօթքը հոգեվիճակ մըն է, որ մեզի Աստուծոյ առջեւ պէտք է բռնէ եւ անոր հետ մեր զրոյցը ունենանք, Աստուծոյ հետ միասին ըլլալը ապահովէ, որովհետեւ մեր միտքը շուտ կը տարածուի։ Իսկ մեր խօսածները մեր միտքը տեղ մը կը կապէ։ Այսինքն, եթէ մենք բան մը կը խօսինք, մեր խելքը, մեր միտքը մեր խօսածին հետ կը միանայ։ Հետեւաբար, տեսակ մը ինչ ըսելէդ աւելի Աստուծոյ առջեւ հարազատ կերպով կենալն է աղօթքի գաղտնիքը ըստ քրիստոնէական աստուածաբանութեամբ։ Ուրեմն ըսելիքներ հարկաւ թէ կարեւոր է, բայց Յիսուս մեր բոլոր ըսելիքները իր մէկ խօսքով կը ջնջէ։ Կ'ըսէ, որ տակաւին դուք առանց ուզելու արդէն Աստուած գիտէ, թէ դուք ինչ բանի պէտք ունիք։ Եւ եթէ Աստուած գիտէ ամէն ինչ, որ մենք պիտի ըսենք իր խօսքերը, ուրեմն ինչո՞ւ պէտք է ըսենք, որովհետեւ ըսելով մենք մեր միտքը եւ ուշադրութիւնը Աստուծոյ առջեւ կը պահենք։ Ասոր համար պէտք է աղօթենք։ Ոչ թէ Աստուած չգիտեր մեր ըսելիքները, այլ մեր ըսելիքներով մենք մեզի կը կապենք Աստուծոյ եւ կը մտնենք սուրբ մթնոլորտի մը մէջ։ Աղօթքը այս առումով կարեւոր է։ Հայր մերը քրիստոնեաները հարկաւ թէ անգիր կը սորվին, ամենէն մեծ մեր աղօթքն է, Քրիստոսի բերնէն ելած է, սակայն եւ այնպէս երբեմն մենք ճշմարիտ աղօթքէն կը փախչինք բառերու պատճառով։ Այսինքն Տէր Յիսուս այս աղօթքը սորվեցուց, որպէսզի մենք աղօթենք ինչ բաներու վրայ։ Ուրեմն եկէք ուսումնասիրենք այն սկզբունքները աղօթքի, որ Տէր Յիսուս մեզի կը սորվեցնէ։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո։ Ուրեմն Տէր Յիսուս մեզի կ'ըսէ, որ որուն պիտի աղօթէք, պէտք է իմանաք։ Աստուած մեր Հայրն է։ Ուրեմն Հայր մեր, որ երկինքի մէջ ես, երկինք կը գտնուիս, մեր աղօթքները ուղղած անձն է։ Ուրեմն Տէր Յիսուս, ինչպէս սաղմոսներու մէջ կը գործածուի, ինչպէս որ մենք մեր աղօթքներուն մէջ երբեմն կ'ըսենք, որ արդարապէս կ'ըսենք, զօրինակ Աստուծոյ համար մենք կը դիմենք որպէս թագաւոր թագաւորաց, հզօր Աստուած, Տէր ամենակալ, եւ միւս անունները, որ աւելի կը մեծարէ Աստուած, եւ մենք անոր առջեւ կը կենանք ալ աւելի ամփոփուած։ Իսկ Յիսուս մեզի կ'ըսէ, որ դուք պիտի աղօթէք. «Հայր մեր, որ յերկինս ես»։ Յիսուս ի՞նչ ըսել կ'ուզէ մեզի։ Ուրեմն կ'ըսէ, որ շիտակ է, որ Աստուած թագաւոր է, Աստուած Տէր է, Աստուած ամենազօր է, Աստուած վախնալիք հզօր էութիւն մըն է, ինչպէս Հին Կտակարանը կ'ըսէ, մէկը որ Աստուած չի կրնար տեսնել, եթէ տեսնէ, կը մեռնի, Աստուած լափող կրակ է։ Յիսուս կ'ըսէ, որ չէ, կ'ըսէ, դուք պիտի մօտենաք Աստուծոյ որպէս անձ մը, որ հարազատ է ձեզի։ Հարազատ պէտք է ըլլայ։ Աստուծոյ ձեզմէ ուզածը նախ եւ առաջ հարազատութիւնն է։ Հետեւաբար աղօթքի հիմնական նպատակը մարդուն եւ Աստուծոյ միջեւ այդ հարազատութիւնը ստեղծելն է։ Աղօթքի հիմնական պատճառը այդ է։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք իրեն մօտենանք հարազատութիւն հաստատելու համար, որդիութիւն հաստատելու համար, կամ գտնելու համար մեր արմատները Աստուծոյ հետ։ Ուրեմն Տէր Յիսուս հոստեղ Աստուծոյ եւ մեր միջեւ բարձրութիւն կը դնէ, բայց ոչ թէ շատ բարձր։ Հայրը զաւակներէն բարձր է, մեծ է, կ'իշխէ, ընտանիքի տէրն է, բայց ոչ այնքան բարձր, որ մտերմութիւնը եւ հարազատութիւնը աւրէ։ Ուրեմն Տէր Յիսուս մեզի այս բառով խոշոր մտածողութեան դաշտ կը բանայ։ Աստուած իմ հայրս է, ինչպէս իմ հայրս է։ Հայր եւ զաւակ սա առնչութիւն ունին, մարմնապէս։ Հօրմէ անոր ծիները, կեները իր զաւակներուն կ'անցնի, հետեւաբար այդ զաւակները իրենց հօր մարմինէն ծագում կ'առնեն։ Ուրեմն հօր բացատրութիւնը տեսակ մը այս է։ Բայց հայրը նաեւ ունի այլաբանական իմաստ։ Այդ ի՞նչ է, երբ որ մենք մեծ մէկը տեսնենք, հայր կ'ըսենք, երբ որ մէկը կը տեսնենք կ'իշխէ ընտանիքի մը վրայ, անոր հայր կ'ըսենք, ինծի կ'ըսէք պատրիարք հայր, ձեր քահանաներուն կ'ըսէք տէր հայր։ Ուրեմն հայրը այս առումով մեծ, կարեւոր, խնամող անձնաւորութիւն մը կրնայ ըլլալ այլաբանական կերպով։ Ուրեմն հարցը սա է. Տէր Յիսուս ի՞նչ կ'ուզէ մենք սորվինք «Հայր մեր, որ յերկինս ես»։ Այսինքն, Աստուած, որ բոլորովին տարբեր է մեզմէ, բայց քանի որ խնամող է, նախախնամող է, անոր համար իրեն դիմենք որպէս հայր, թէ ինքը գաղտնագիր մը կ'ըսէ հոս, որ պէտք է մենք ուսումնասիրենք Աստուծոյ հայրութիւնը եւ մեր զաւակ լինելու հանգամանքը։ Իրապէս, առաջին առումով, արդեօք, այսինքն, իմ եւ Աստուծոյ միջեւ օրգանիկ, էական, ճշմարիտ կապ մը կա՞յ, թէ չկայ։ Ուրեմն, ասոր համար պէտք է երթանք Ծննդոց գիրքը եւ տեսնենք, թէ Աստուած ինչպէս կը ստեղծէ արարածները։ Աստուած կը ստեղծէ նախ լոյսը, «Եղից լոյս» կ'ըսէ եւ լոյս կ'ըլլայ։ Եւ Աստուած կ'ըսէ, որ լոյսը բարի է, յետոյ ծովը կը ստեղծէ, աստղերը կը ստեղծէ, երկինքը կը ստեղծէ, երկիրը կը ստեղծէ, վեց օրուայ մէջ տարբեր արարածները, բոյսերը, անասունները կը ստեղծէ, երկինքի մէջ թռչող, ծովի մէջ լողացող արարածները կը ստեղծէ եւ յետոյ կ'ըսէ, որ բարի է։ Յետոյ մարդը կը ստեղծէ եւ իր նմանութեամբ եւ պատկերով կը ստեղծէ։ Հողէն կը ստեղծէ։ Եւ յետոյ տարօրինակ բան մը կ'ընէ, որ միւս արարածներուն չ'ըներ անիկա։ Զօրօրինակ լոյսին չ'ըներ, զօրօրինակ ծովուն չ'ըներ, անասուններուն չ'ըներ, թռչուններուն չ'ըներ։ Ի՞նչ կ'ընէ։ Այս ստեղծած մարդուն ռունգերէն ներս իր շունչը կը փչէ։ Այսինքն, Աստուած իրմէ, իր էութենէ բան մը կը փոխանցէ այս արարածին։ Այնպէս որ այս արարածը տարօրինակ արարած մը կ'ըլլայ, թէ իր մէջը ստեղծուած, արարուած էութիւն կայ, բայց նաեւ իր մէջը կայ աստուածային շունչ։ Եւ ասիկա մեզի շատ տարբեր արարածի կը վերածէ։ Հիմա ես Աստուծոյ սերունդը կ'ըլլամ, ինչպէս Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ Աթէնքի ժողովուրդին. «Մենք անոր մէջն ենք, անոր մէջ կը շարժինք, մեր էութիւնը անկէ կ'առնենք»։ Ինչպէս կ'ըսուի, մենք անոր սերունդն ենք։ Ուրեմն Տէր Յիսուս մեզի սորվեցուց «Հայր մեր, որ յերկինս ես», իրականութեան մէջ թերեւս մեզի նախ եւ առաջ կ'ուզէ սորվեցնել, որ դուք Աստուծոյ հետ առնչուած էք եւ ձեր էութիւնը շատ մօտ է Աստուծոյ հետ, Աստուծոյ ոչ թէ հորդ զաւակներն էք, այլ հարազատ զաւակներն էք դուք։ Ուրեմն մեր մէջը կայ Աստուծոյ նմանող էութիւն, բայց նաեւ կայ Աստուծոյ շունչը մեր մէջը եւ կը միացնէ մեզի Աստուծոյ հետ, որովհետեւ շունչը, Աստուծոյ շունչը Աստուծմէ երբեք չի բաժնուիր։ Ինչպէս որ մեր շունչը մեզմէ երբեք չի բաժնուիր։ Միշտ մեզի հետ է մեր շունչը։ Եւ ասիկա շատ գեղեցիկ աւետիս մըն է, ինքնին։ Այդ ինչ ըսել է, բոլոր մարդկութիւնը իր մէջը աստուածային ադամանդ մը ունի, աստուածային կրակ մը ունի, աստուածային գոյացութիւն մը ունի։ Եւ բոլոր մարդիկ ունին։ Եւ այս բոլոր մարդիկ, որ Աստուծոյ զաւակներն են եւ նաեւ մեր եղբայրներն են։ Ուրեմն Տէր Յիսուս երբ որ կ'ըսէ իր աստուածային հանգամանքով. «Ես եմ որթատունկը եւ դուք իմ ճիւղերս էք», ուրեմն այդ որթատունկը, այդ ծառը, այդ տիեզերական ծառը մեզի կը յիշեցնէ, որ մենք բոլորս այդ Աստուծոյ շունչը կը կրենք եւ տեսակ մը Աստուած մեր մէջը կ'ապրի։ Ասիկա մեզի Աստուած չի դարձներ։ Աստուծոյ զաւակներ, Աստուծոյ որդիներ կը դարձնէ, բայց Աստուած չի դարձներ։ Ինչո՞ւ Աստուած չի դարձներ։ Որովհետեւ այն շունչը, որ իմ մէջս է, քու մէջդ է, այդ աստուածային շունչը քեզի չի պատկանիր, ինծի ալ չի պատկանիր, Աստուծոյ կը պատկանի։ Հետեւաբար, իմ մէջս Աստուածը Աստուած է, ոչ թէ ես իմ մէջս գտնուող Աստուած եմ։ Այս քիչ մը նրբութիւն է, ասիկա քիչ մը լաւ պէտք է հասկնալ, բայց պէտք չէ իյնանք այն ծուղակին, որ ես Աստուած եմ ըսեմ, եւ այդ, ինչպէս ըսենք, հայհոյանքին մէջ չիյնանք։ Չէ, Աստուած իմ մէջս է, իմ մէջս կ'ապրի, ինծի շատ մօտ է, ինծի կեանք կու տայ, միտք կու տայ, աստուածային այդ հանգամանքները ինծի հետ կը փոխանցէ, բայց ես Աստուած չեմ ըլլար։ Կոշտ օրինակ մը կրնամ տալ։ Հիմա ամէնքս համակարգիչներ ունենք, քոմփիւթըր ունենք։ Ուրեմն մեր բոլոր քոմփիւթըրներուն մէջ ինթերնեթը մտած է, ինթերնեթ կայ։ Եւ ինթերնեթի մէջ գտնուող այդ բոլոր յատկութիւնները իմ քոմփիւթըրիս մէջ են նաեւ, բայց իմ գործածութեան համաձայն։ Բայց ես չեմ կրնար ըսել, որ իմ քոմփիւթըրս ինթերնեթ է։ Ուրեմն այդ զանազանութիւնը այսպէս պէտք է դնենք։ Ուրեմն Աստուած մեր հայրն է, ուրեմն եթէ Աստուած մեր հայրն է, ինչո՞ւ ես չեմ գիտեր, ինչո՞ւ դուն չես գիտեր։ Այո, Աւետարանէն կը սորվինք, որ Աստուած մեր հայրն է, Յիսուս եկաւ, մեզի սորվեցուց մեր հայրն է, կ'աղօթենք իրեն, սակայն սխալ բան մը կայ հոս։ Մոռցեր ենք մենք ասիկա։ Մենք տարբեր վիճակի մէջ մատնուած ենք։ Երկրորդ, Յիսուս կ'ըսէ, որ այս հայրը, որ մեր հայրը, երկինքն է, իսկ մենք երկրի վրայ ենք։ Ուրեմն բան մը պատահեր է, որ մենք այս երկրի վրայ ենք եւ որբի պէս կ'ապրինք, սակայն Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք անդրադառնանք, որ Աստուած մեր երկնաւոր հայրն է եւ վերստին պէտք է իրեն հետ միանանք։ Յիշեցէք անառակ որդիի առակը, որդին կը հեռանայ իր հօրմէ ժառանգը ստանալով եւ ամենէն վատ վիճակով կը վատնէ եւ յետոյ կ'ապաշխարէ եւ ետ կը դառնայ իր հօր եւ հայրը կը գրկէ։ Եւ այս առակը Աւետարանի մասնագէտները կ'ըսեն, որ ամբողջ Յիսուսի Աւետարանն է, Աւետարանի հոգինն է։ Մենք ենք այդ անառակ որդին։ Եւ հաւատացեալներս ալ ապաշխարելով դէպի հայր ուղղուած մարդիկներ ենք։ Տակաւին չենք ընդգրկած Աստուած, բայց հիմա գիտենք, որ մենք հայր ունինք եւ կը սպասէ մեզի, ապաշխարելով պէտք է անոր ետ դառնանք։ Ուրեմն, երբ որ Յիսուս ըսաւ. «Դուք այսպէս աղօթեցէք», ուրեմն միշտ պէտք է մենք յիշենք, որ Աստուած մը ունինք, որ մեր հայրն է, բայց հեռու ենք իրմէ, մօտ ենք իրեն, բայց հեռու ենք նաեւ, եւ պէտք է մօտենանք, պէտք է դէպի իրեն երթանք, մեր նպատակը դառնայ ոչ միայն մեր աղօթքներուն նպատակը, այլ նաեւ մեր կեանքին, մեր ըրածներուն նպատակը դառնայ այդ Հօր հետ միանալ, անոր հետ հետզհետէ նոր կեանք մը սկսիլ։ Ուրեմն, Տէր Յիսուս, նայեցէք, շատ կարեւոր յայտնութիւն կ'ընէ մեզի մէկ բառով՝ Հայր, Հայր։ Գիտէք, որ շատ մը կրօնքներու համար հայհոյանք է ասիկա, զօրինակ Յիսուսի ապրած շրջանակին մէջ Աստուծոյ Հայր կոչելը հրեայ կրօնքի համար շատ վտանգաւոր էր։ Իսլամութեան մէջ այսօր նաեւ չէք կրնար Աստուած Հայր կոչել, յատկապէս այս առաջին առումով։ Եւ Տէր Յիսուս, սակայն, կ'ըսէ, որ մարդը, յատուկ արարածը, Աստուծոյ հետ յատուկ յարաբերութիւն ունի եւ պէտք է մենք անիկա լաւ հասկնանք։ Շատ լաւ, մենք երկրի վրայ ենք, իսկ մեր Հայրը երկինքի մէջ։ Ո՞ր երկինք է ասիկա։ Այսինքն, ամպերը քիչ մը անցնինք, հոն կը գտնենք մեր Հայրը։ Չէ, ատմոսֆերը անցնինք, լուսինի եւ աշխարհի միջեւ եղած անջրպետին մէջ է Աստուած տեղ մը, թէ մեր արեգակնային դրութենէն դուրս տեղ մըն է, որ աստղին մէջ է, այսինքն մենք այսպէս երթանք աստղանաւով մը, տեղ մը պիտի հանդիպինք այդ երկինքի մէջ, եւ յետոյ շատ հեռու չէ։ Ես այս սենեակի մէջ պիտի ըսեմ. «Հայր մեր, որ յերկինս ես», այդ երկինքներուն մէջ ինչպէս պիտի լսէ Աստուած, շատ հեռու չէ։ Ուրեմն, ի՞նչ է երկինքը, ո՞ր երկինքի մասին կը խօսի Յիսուս, պէտք է լաւ հասկնանք։ Աստուածաշունչի առաջին բառն՝ Աստուած սկիզբէն ստեղծեց երկինքը եւ երկիրը։ Ուրեմն, երկինք բառը թէ եբրայերէնի մէջ եւ թէ հայերէնի մէջ յոգնակի է։ Այսինքն, Աստուած ստեղծեց երկինքները։ Ասիկա մեզի դէմ յանդիման կը ձգէ, որ մենք միայն նիւթական տիեզերք չունինք։ Նիւթական տիեզերքը շատ, շատ մեծ է, բայց անկէ դուրս ուրիշ տիեզերքներ ունինք մենք, ուրիշ երկինքներ ունինք մենք։ Ըստ քրիստոնէական կոսմոլոգիային, այսինքն երբեմն երեք երկինք, երբեմն ալ եօթը երկինքներ կան, անիկա ինչպէս կը հաշուէք եւ ինչպէս կ'ըսէք, անկէ կախեալ է, բայց առհասարակ այս նիւթական տիեզերքին վրայ կը գտնուի մտային տիեզերքը, մտքի գոյութեան տիեզերքը, եւ անոր վրայ կը գտնուի հոգիի, հոգեւոր տիեզերքը, որ Աստուած հոն կը գտնուի։ Կան նաեւ որոշ աստուածաբաններ, Դիոնիսիոս Արեոպագացիի պէս եւ մեր հայրերու պէս, ինը խաւ երկինքի մասին կը խօսին, հրեշտակներու ինը կարգերու մասին կը խօսին եւ անոնցմէ վերեւ կը գտնուի Աստուած։ Բարի լուրը ի՞նչ է։ Բարի լուրը սա է. բոլոր տիեզերքի մէկ է։ Կեդրոն ունենալով Աստուած, բոլոր տիեզերքը մէկ է։ Այդ ի՞նչ ըսել է։ Կեդրոնին մէջ գտնուող Աստուած իր տիեզերքին տէրն է, իր տիեզերքին ամէն տեղն է։ Ինչպէս Եսայի մարգարէն կ'ըսէ Աստուծոյ մասին. «Դուն ամբողջ տիեզերքը, ամբողջ աստղերը կը հագուիս որպէս փիլոն, որպէս զգեստ»։ Ուրեմն մենք բոլորս իրականութեան մէջ Աստուծոյ մէջ ենք։ այս աշխարհը, միւս աշխարհը, հրեշտակներու աշխարհը, դժոխքը, դրախտը, ամէն ինչ Աստուծոյ մէջը գոյութիւն ունին։ Հետեւաբար Աստուած տեղ մը երթալու պէտք չունի հասկնալու համար։ Աստուծոյ ստորագետիներէն, հանգամանքներէն մէկն է Աստուծոյ ամէն տեղ ըլլալու հանգամանքը, ամենագէտ ըլլալու հանգամանքը։ Ուրեմն, երբ որ մենք ըսենք երկինք, չենք հասկնար մեր առաջին երկինքը։ Աստղերուն գտնուած տեղը չէ, ամպերուն գտնուած տեղը չէ, այլ Աստուծոյ գտնուած տարածութիւնն է, dimension-ը։ Եւ հիմա շատ կը խօսուի այս նիւթի շուրջ, որ մենք ունինք զուգահեռ տիեզերքներ, տարբեր տարածութիւններ եւ անոնց հետ կապ հաստատող որոշ դուռներ, stargates, and եւ ասոնցմէ մէկէն միւսը անցնելու այսպէս կարողութիւններ, ուրեմն արդիական ֆիզիքի, արդիական գիտնական մտածութեան ուղղուած կողմը այս է։ Ուրեմն, երբ որ երկինք կ'ըսենք, մենք չենք հասկնար մեր աչքերը, մեր բարձրացուցած տեղը։ Սակայն եւ այնպէս, երկինք բառը նաեւ մեզի ցոյց կու տայ բարձրութիւն, վեհութիւն։ Եթէ մենք իրապէս մէկը պիտի կարեւորենք, անիկա պատուանդանի վրայ կը բարձրացնենք։ Նայեցէք, Սուրբ Պատարագը կը կատարենք մենք բեմին վրայ, մենք բոլորս վար ենք, բայց Սուրբ Պատարագը կը մատուցուի մեզմէ վեր։ Ուրեմն վեր ըլլալու հանգամանքը ցոյց կու տայ նաեւ, որ մեր Հայրը երկինքի մէջ է, բոլոր երկինքներէն անդին իր երկինքի մէջ է եւ բարձր է, ամէն ինչէն բարձր է ինքը։ Հետեւաբար, բնազդաբար, երբ որ մեր աչքերը երկինք կը բարձրացնենք, այդ շիտակ զգացում է, որ Աստուած բարձր է մեզմէ։ Բայց երկինք տակաւին պէտք է լուծուելիք խնդիր մըն է, ինչպէս որ Հայրը։ Մենք Աստուծոյ հետ, Աստուծոյ երկինքին հետ ի՞նչպէս կրնանք կապուիլ։ Ո՞ւր է այն երկինքի դուռը։ Ուրեմն Տէր Յիսուս, երբ որ աղօթքի մասին կը խօսէ, նայեցէք, Հայր մերէն քիչ առաջ երբ կ'ըսէ, ի՞նչ կ'ըսէ։ Երբ կ'աղօթես, չըլլայ այն կեղծաւորներուն պէս, որոնք կը սիրեն ժողովարաններուն մէջ եւ հրապարակներուն անկիւնները աղօթքի կենալ, որպէս զի երեւին մարդոց։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, այդ իսկ է իրենց փորձը։ Այլ երբ աղօթելու ըլլաս, ուշադրութեամբ, մտիր սենեակդ, փակէ դուռդ ծածկապէս, ծածուկ աղօթէ քու Հօրդ, եւ քու Հայրդ, որ կը տեսնէ ծածկապէս, պիտի հատուցանէ քեզի յայտնապէս։ Ուրեմն Աւետարանի մեկնիչները, քրիստոնէական միստիկները, երբ որ կը խօսին այս «մտիր սենեակդ եւ դուռդ փակէ», անիկա կը խօսի մեր ներքին կեանքի, մեր հոգիի մասին, մեր սիրտի մասին։ Հետեւաբար Աստուծոյ հետ, երկնաւոր հետ, երկնաւոր Հօր հետ հանդիպման վայրը մեր ներսն է։ Եւ անոր համար Տէր Յիսուս ըսաւ. «Աստուծոյ արքայութիւնը երեւելի կերպով չի կրնար գալ, հոն է, հոս է, չէք կրնար ըսել։ Աստուծոյ արքայութիւնը ձեր մէջն է»։ Ուրեմն, իրականութեան մէջ երկինքի չափ խառն տեղ մըն է մեր ներսը։ Պէտք է լուծենք, որովհետեւ բնականօրէն, երբ որ մենք մեր ներսը դառնանք, մեր հոգիին դառնանք, խաւար կը տեսնենք հոն։ Բայց այդ խաւարը լեցունութիւն է, Սողոմոն իմաստունը կ'ըսէ Ժողովողի գիրքին մէջ. Աստուած մարդը ստեղծեց եւ անոր մէջը անհունը դրաւ։ Այսինքն մարդուն մէջը անհուն կայ, անհուն, յաւիտենական տեղ մը, պարապութիւն մը, որ չես կրնար լեցնել ոչ մէկ բանով, բացի անհունով, բացի յաւիտենական բանով, որ է Աստուած։ Անոր համար մարդուն սիրտը միշտ պարապ է, սիրելիներ։ Շեքսպիր կ'ըսէ, չէ՞, մարդուն ամբողջ աշխարհը տաս, յետոյ իր աչքերը աստղերը կը տնկէ եւ կ'ըսէ, որ ինչու ասոնք իմինս չէ։ Եւ դժբախտ կ'ըլլայ։ Հետեւաբար, ինչ որ առնես եւ դնես քու սիրտիդ մէջ, տակաւին տեղ կայ։ Եւ միայն Աստուծմով կը լեցուի անիկա, միայն Աստուծմով յագուրդ կը գտնէ։ Մեր ներսը, մեր ներսի հոգին Աստուծոյ հետ հանդիպելու մեր ներքին սենեակն է։ Մեր մէջը երկինքէն կտոր մը կայ։ Կտոր մը երկինք կը պարունակենք մենք ամէնքս։ Այսինքն, եթէ մտնենք մեր հոգիին եւ հոնտեղէն դուռը բանանք, յաւիտենական կեանքին պիտի բացուինք։ Հետեւաբար Տէր Յիսուս կ'ըսէ, որ երբ որ դուն աղօթես, քու ներսի սենեակդ մէջ Հայր Աստուծոյ հետ կրնաս հանդիպիլ։ Անիկա շատ հեռու է հեռաւորութեան տեսակէտէն, բայց շատ մօտ է քեզի, նոյնիսկ քեզմէ աւելի մօտ է։ Ասիկա փարատոքս կ'երեւի, բայց արդէն երբ որ մենք բնականոն այս աշխարհի սահմաններէն ելլենք, փարատոքսը կը սկսի։ Յաւիտենական հաշիւներու մէջ փարատոքսը կը սկսի։ Մէկ առաւել մէկ հաւասար մէկ կ'ընէ։ Այդպէս չ'ըներ։ Յաւերժութիւն առաւել յաւերժութիւն, երկու յաւերժութիւն չ'ըներ, յաւերժութիւն կ'ընէ։ Նոյնը քուանթումի աշխարհի մէջ է, կ'ըսեն։ Ուրեմն, մեր հաշիւները կը փոխուին։ Հետեւաբար, երբ որ Աստուծոյ հետ գործ կ'ունենաս, ուրեմն պատրաստ պէտք է ըլլաս միտքդ փոխել։ Ասիկա ճամբորդութիւն մըն է։ Աստուծոյ մօտենալ ճամբորդութիւն մըն է եւ ճամբորդութեան մէջ դուն ուզածիդ չափ ծրագիր ըրէ, միշտ ճամբորդութիւնը կը փոխէ քու մտածումներդ, մտածելակերպդ, ճամբորդութիւնը կը փոխէ մեզի։ Հետեւաբար, Աստուծոյ հետ երբ որ մօտենալու սկսիս եւ ասիկա կեանքի արկածախնդրութիւնդ պիտի ընես, շարունակ պիտի զարմանաս։ Ան մեր աչքերուն մէջ հրաշաւոր է։ Ուրեմն, Հայր մեր, որ յերկինս ես, թերեւս հիմա աւելի շօշափելի դարձաւ մեզի համար, թերեւս քիչ մըն ալ աւելի խառնուեցաւ մեր միտքը։ Լաւ կ'ըլլայ հարկաւ թէ այդ մանկան պարզութեամբ մենք աչքերը տնկենք եւ մտածենք, որ հայր մը ունինք ամպերուն վրայ նստած, ճերմակ հագուստներով, երկար մօրուքով, երկար մազերով, ինչպէս Միքելանժելոյի պատկերներուն մէջ կը նկարուի, եւ այդպէս աղօթենք, Աստուծոյ համար ընդունելի է։ Բայց որոշ մարդոց համար հարկաւ թէ այսպէս Աստուծոյ պատկերը ընդունելի չէ, որովհետեւ իրապէս Աստուած, մենք որքան ալ երեւակայենք, մեր երեւակայութենէն դուրս է։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ, որ երանի անոնց, որոնք կը հաւատան առանց տեսնելու, որովհետեւ Աստուած չենք կրնար տեսնել մենք։ Եթէ Աստուած ուզէ, մեզի հասկնալի ձեւով կը տեսնուի երազներու մէջ, ինչպէս Մովսէսին Սինա լերան մէջ իջած է եւ ի վերջոյ Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ յայտնուեցաւ մեր հասկնալի կերպով, բայց իր իսկութեան մէջ մենք Աստուած չենք կրնար ըմբռնել, հաւատքով պէտք է մօտենանք Աստուած։ Աստուած մենք չենք կրնար տեսնել, Աստուծմէ մասնիկ կրնանք տեսնել միայն։ Շատ լաւ պատկեր մը կայ, Սինա լերան երբ որ կ'իջնէ, Մովսէսը տեսնել կ'ուզէ, կ'ըսէ, որ չէ, կ'ըսէ, ես քեզի պիտի դնեմ տեղ մը, ձեռքովս քեզի պիտի գոցեմ, միայն իմ ետեւէս պիտի տեսնես ինծի»։ Ասիկա այն պատկերն է, որ մենք աստուածային ամբողջութիւնը չենք կրնար տեսնել։ Զոր օրինակ, հիմա այս սենեակին մէջ ես այս տունը չեմ կրնար տեսնել։ Տեսնելու համար պէտք է դուրս ելլեմ, իմ դիմացս պէտք է ըլլայ, իմ տեսութեանս առարկայ պէտք է դառնայ։ Ինչպէս որ ձուկը ծովին մէջ կ'ապրի, բայց ծովը չի տեսներ։ Տեսնելու համար ծովէն դուրս պէտք է ելլէ եւ նայի։ Հետեւաբար, Աստուծոյ այս ամբողջութեամբ մենք չենք կրնար Աստուծմէ դուրս ելլել եւ Աստուծոյ նայիլ, ուրեմն ստիպուած ենք մենք մասնակի իմանալու Աստուած։ Բայց ասիկա պէտք ալ չկայ, որովհետեւ Սուրբ Օգոստինոսը, ըստ իս, իմ կեանքիս մէջ ամենէն կարեւոր խօսքը կ'ըսէ եւ իմ շատ մը ինտելեկտուալ մտածումներուս, պրպտումներուս կանգ դրաւ։ Սուրբ Օգոստինոս կ'ըսէ, որ Աստուած չստեղծեց քեզի, որ իրեն հասկնաս, իրեն ըմբռնես։ Աստուած ստեղծեց քեզի, որպէսզի սիրես իրեն։ Եւ մենք, յատկապէս այս մարմինի մէջ, տգիտութիւններու աշխարհին մէջ, չենք կրնար ըմբռնել Աստուած, այս ուղեղին մէջ չենք կրնար դնել, բայց կրնանք սիրել։ Թերեւս Յիսուս անոր համար կ'ըսէ, որ դուք այսպէս աղօթեցէք. «Հայր մեր, որ յերկինս ես»։ Այսինքն, սիրոյ բառ մըն է հայրը։ Եթէ վատ յիշողութիւն մը չունի մէկը իր հօր հետ, հայրը մեր ամենէն տաքուկ բառերէն մէկն է, ամենէն սիրոյ արտայայտութիւններէն մէկն է։ Հետեւաբար, Յիսուս կ'ըսէ, որ ձգեցէք Աստուծոյ հասկնալու այս մարմաջը, չէք կրնար, բայց կրնաք սիրել։ Իրապէս, մանուկ մը իր հայրը, իր մայրը կրնայ հասկնալ, անոր անաթոմին կրնայ ըմբռնել, կրնայ անոր ուղեղին մէջը ինչեր կան, նոյնիսկ պարզ անոր գիտութիւններուն կրնայ հասնիլ։ Չի կրնար, բայց մանուկը իր հայրը եւ իր մայրը կը ճանչնայ։ Կը ճանչնայ եւ կը փաթթուի։ Հետեւաբար մենք Աստուած պէտք է ճանչնանք, Աստուծոյ հետ պէտք է ծանօթանանք, Աստուծոյ հետ պէտք է մտերմանանք, Աստուծոյ մէջ պէտք է ապրինք, բայց հասկացողութիւն Աստուծոյ մասին, ըմբռնողութիւն Աստուծոյ մասին, անիկա մեր մէջ միշտ զարգանալիք մի բան է։ Հետեւաբար, ամէն մարդուն Աստուածը տարբեր է, եւ նոյնիսկ նոյն մարդուն Աստուածը տարուէ տարի կը փոխուի։ Աստուած նոյնը կը մնայ, բայց մեր հասկացողութիւնը անոր մասին կը փոխուի, որովհետեւ մենք կը փոխուինք, որովհետեւ մենք յատկապէս աստուածային բաներու մէջ տգէտ արարածներ ենք։ Ուրեմն, Հայր մեր, որ յերկինս ես, Տէր Յիսուս կ'ըսէ, որ դուն քեզի հաւաքէ, Աստուծոյ առջեւ կեցիր, ներքին սենեակիդ մէջ մտիր, այդ մտերմութիւնը հաստատէ։ Հայր մերը ըսելու ամենէն գայթակղեցուցիչ կողմը, քանի որ անգիր կը սորվինք, եւ երբեմն արարողութիւններու մէջ, քանի որ շատ կ'ըսենք, շատ կը խօսինք, ավտոմատիկ կը դառնայ։ Եւ չենք անդրադառնար այդ բառերուն վրայ։ Իսկ Տէր Յիսուս Հայր մերը տուաւ, որպէսզի մենք անոր վրայ խորհրդածենք, ամէն մէկ բառին վրայ։ Ամէն մէկ բառ իրապէս, ինչպէս որ հիմա ես ըրի, խորունկ ուսումնասիրութիւններու, խորհրդածութիւններու դուռ կրնայ բանալ։ Այսինքն մէկը կրնայ ժամերով «Հայր մեր, Հայր մեր, Հայր մեր, Հայր մեր» ըսել եւ այդ բառի իմաստը ըմբռնել, իւրացնել եւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ պահել ինքզինք։ Իրապէս մէկը կրնայ այս երկինք բառը ձեռք առնել եւ մտածել, թէ ինչ է այդ երկինքը, որ միշտ մեզի հետ է, բայց այնքան ալ հեռու մեզմէ։ Ուրեմն, Տէր Յիսուս կ'ըսէ, որ Աստուծոյ առջեւ պիտի կենաս, որպէսզի հարազատի առջեւ կը կենաս եւ պիտի մտնես քու երկինքիդ մէջ, որ քու ներքին սենեակդ է, եւ հոն պէտք է ունենաս երկնաւոր Հօրդ հետ հանդիպում։ Եւ մի՛ ըներ ասիկա խելքովդ, որովհետեւ չես կրնար հասկնալ, որովհետեւ մեր խելքը կ'աշխատի միայն իրեն տրուած գիտելիքներով։ Հետեւաբար, երբ որ մենք աղօթքի մասին, Աստուծոյ մասին, անդենական կեանքի մասին, հրեշտակներու մասին, սատանաներու մասին կոյր ենք, իրականութեան մէջ մեր խելքը աշխատցնելու բաւական ատաղձ չկայ հոն։ Հետեւաբար, երբ որ կ'աղօթես, այդ մտերմութեան մէջ պէտք է ըսես. «Հայր մեր»։ Աստուծոյ արքայութեան մտնելու ճամբան է աղօթելը։ Եւ Յիսուս աշակերտներուն դարձաւ եւ ըսաւ, որ եթէ դուք այս մանուկներուն պէս չէք ըլլար, չէք կրնար մտնել Աստուծոյ արքայութեան։ Աստուծոյ արքայութիւնը այսպիսի մանուկներուն է։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Յիսուս աշակերտներուն։ Դուք պիտի մօտենաք Հայր մեր, որովհետեւ երբ որ ես Հայր մեր կ'ըսեմ, ես ինքնաբերաբար զաւակ կը դառնամ։ Ես ինքնաբերաբար մանուկ կը դառնամ։ Ես ինքնաբերաբար կրաւորական կը դառնամ։ Առնելիք մէկը կը դառնամ։ Եւ Աստուած ինծի կը մօտենայ իր շնորհքներով։ Ուրեմն, այս բացատրութիւնը այսօրուան համար կը բաւէ, կը կարծեմ, մինչեւ մեր միւս հանդիպումը, մտածեցէք Հօր եւ երկինքի մասին եւ Աստուծոյ անունը կանչեցէք Հայր ըսելով, Հայր մեր ըսելով։ Երբեմն ձեզմէ ոմանք համրիչը կը գործածեն, թեսպիհ, աղօթքի ատեն, կարելի է, կրնաք սկսիլ անիկա քաշելու հատիկները Հայր մեր, Հայր մեր, Հայր մեր ըսելով։ Նայինք, Հայր մերը ինչ կ'ըսէ քեզի։ Աղօթքի մեծագոյն գիւտերէն մէկը այն է, որ մենք չենք աղօթեր միայն, Աստուած ալ կը խօսի մեզի հետ։ Եւ այդ երկխօսութիւնն է կատարեալ ձեւը, երբ որ Յիսուս մկրտուեցաւ, երկինքէն Հայր ձայնը իջաւ, «Դուն ես», ըսաւ, «իմ սիրելի որդիս, քեզմէ կը հաճիմ»։ Ուրեմն այդ Աստուծոյ հետ յարաբերութեան այդ կատարեալ զենիթը այս երկխօսութիւն է, բայց երբ որ մենք Հայր մերը կանչենք, որովհետեւ իրապէս Աստուծոյ Հոգին երբ որ իջնայ մեր մէջը, մենք ինչպէս աղօթել չենք գիտեր, այլ մեզի հառաչանքներ կու տայ Աստուած եւ պարզ բառեր մեր բերնին մէջ դրուած, եւ անոնցմէ ամենէն կարեւորը, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, Աբբա, Պապա, Հայր։ Ուրեմն, Հայրը օրհնէ մեր բոլորը։ Հայրը իր հայրական գուրգուրանքով, խնամակալութեամբ ծածկէ մեր տուները, մեր զաւակները, մեր քաղաքները եւ մեր երկիրները, թող հեռացնէ այս վիրուսը մեր կեանքերէն դուրս եւ մենք վերստին գտնենք իրար եւ եկեղեցիները մեր եւ բնականոն մեր կեանքը վերսկսինք։ Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։